barodo fauta. Kriyeye barodo yobo faude. We barodo faude. We barodo fauta. Ye barodo yobo faude. We barodo faude, we barodo fautamba, kondre we barodo yobo faude. We barodo faude, we barodo fauta, kondre we barodo yobo faude. We barodo faude, we barodo fauta, kondre we barodo yobo faude. Trowe watra na gorombeji maisa, trowe watra na gorombeji maisa, mama no mandiwe. Goro no mandiwe gi wi wanu. Trowe watra na gorombeji maisa, trowe watra na gorombeji maisa, mama no mandiwe. Panyau de kalmio, mi no man kon. Djendje loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panyau de kalmio, no man kon. Djendje loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e Pikin un pikin unsrefi, no meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Tye, ma pikin un pikin unsrefi, no meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e, a no mi dada, mi na uma. Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag iedereen. Odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Nana, nen fu Tata, obia, obia, gada fu gada, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mensen, mensen, even, mi o poti wan sani even snel baka. En ik ben zo terug, mensen. Ik ben zo terug. We barodo faude, we barodo fauta. Kriyeye barodo yobo faude. We barodo faude, we barodo fauta. Ye barodo yobo faude. We barodo faude, we barodo fautamba, kondre. Ya mensen, mi de baka. Wan san ben sa even. Ya brada, sisa, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata Obia, Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kaba fu Kaba, Profe fu Profe, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu nanga ala lespeki nanga saka fasi, mensen. Mensen, vandaag is a program A Konfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Viant. Obiaman Gino Viant, meer bekend als Kantasi Obia, Titi na a Obia nen, mensen. Bari mensen, lespeki, grani nanga saka fasi. Mi e kari un alamala kon ini a program tide, ini a program A Konfo na wi sani. Tide wi o taki abra, even doen. Tide wi o taki abra puru hebi. Ya mensen, puru hebi. Mi wani bari un alamala pe na Sranan kondre wan bigi odi dape ini a moi Sranan kondre. Pikinso degedege de, degedege de ala presi tapu a grontapu, ma wi abi fu feti ala degedege, wi abi fu wroko na degedege, wi abi fu poti ala sani kon na makandra. Ma so mi e bari un alamala pe na Para dape, na Powdri dape na Para kondre, pe Para busi bigin, pe Para liba bigin, èn pe Para liba tapu, èn pe Para busi tapu. Mi e bari un alamala dape wan bigi odi nanga ala lespeki fu a nana fu a tata. Dape na Bersaba, Overtoom, Vrijkinderen, Bose mi kari, Osembo mi kari, Vierkinderen, Witsanti, Redi Doti, Lentutu dape, ala den pranasi san mi no kari nen, mi e bari un dape wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi, 11 juni 2023, mensen. Èn mi e bari den sma dape opo na odi dape na Javaweg, Pondoite, ala den sma dape san mi no kari, Latu Pasi, Langu Pasi, Abraham Segen, Winti Wai dape, Sunny Point dape, èn ala den presi dape na ini grote stad Paramaribo dape, dape na Kombe Pasi, dape na ala den pasi, mi e bari un dape. Èn abra broti, mi e bari un dape wan bigi odi, lespeki, grani. A so mi e bari den sma dape na Frans Guyana wan bigi odi dape, Celine, Veroniki, nanga den brada nanga sisa san de dape, lespeki, grani nanga saka fasi. A so mi e bari den sma dape ini Holland, dape na Utrecht, Arnhem, Lelystad, Zwolle, Amsterdam. Mi kari Utrecht, Utrecht, Groningen. Ala den presi dape mi e bari un dape wan, èn Bemre dape, un alamala dape, mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi, èn mi e bari den sma dape ini Frans Guyana of Fransrijk, kon taki Frankrijk, wan bigi odi dape, Mels nanga den pikin fu en, nanga Bayo dape, nanga den frow nanga pikin fu en, mi e bari un alamala dape wan bigi odi, lespeki, grani nanga saka fasi. Mi e winsi un alamala kon ini a program A Konfo na wi sani. Èn iniwan sma san ben abi verjaardag so den afgelopen dagen, un prisiri, un dansi, un nyan, un dringi san un du. Èn mi e winsi un alamala wan bun dei tapu a dei disi suma abi verjaardag so tide. Èn den sma san abi lobiwan na oso of na at'oso, un kon esi betre baka èn kon baka na un lobiwan. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer allemaal met uw verlies. Mensen, wi no e dede, na si e dede, na si e gwe, ma a yorka de, a yorka no e dede. Yu sabi a manipulatie fu libisma toch. Den man taigi taki yu o dede. Ala sma frede. Tanga no, tide, ala sma e frede taki den o dede, tide yu e dede. Ala man e bari, te san den si, fa den e lon. Lon go gi mi. Brada, luku, mi o taigi wan sani tide, hè. San un abi ini unu ede, hè. Un abi a sani dati un noiti e dede. Dan te dede kon, un no o frede. Yu sabi toch. Èn te wan sma dede, sonten wi e sari, wi e sari, maar un musu sabi taki wan dei, wan dei o kon taki yu o miti nanga a sma baka, bikasi pe a sma e go, a dape yu o go tu. A no wan presi yu no e go, a no de no wan presi taki yu e go, trawan e go a hel of trawan e go a hemel. Die dingen bestaan niet. Yu ferstan, na libisma meki den nen dati èn meki sma frede. Is een manipulatie. Èn te yu kon tapu manipulatie, a bigi gevaarlijk, mensen. A dido, mensen, mi sidon ya so, mi e lafu, mi e prisiri. Ma mi wani taigi un wan sani. Mi e bribi 100% tapu misrefi, èn un bribi 100% tapu unsrefi. Èn un lobi unsrefi. A no trobi fa yu de, a no trobi fa nana tata poti tapu a grontapu. Yu mus lobi yusrefi èn yu bribi tapu yusrefi èn abi vertrouwen tranga tranga èn lobi yu konfo, den bigisma. A no trobi sortu konfo e bari tapu yu ede. A no trobi sortu konfo e waka nanga yu. A no trobi sortu yorka e waka nanga yu. Solanga yu kan kon tron wan nanga den bigisma fu yu, na belangrijk. Dape na bigi sani. A bigi geheim. A geheim na pe yu nanga den bigisma fu yu kan taki, pe yu nanga yu bigisma kan kruderi. Mensen, un check a sani gi mi even. Efu un kan si mi tapu Facebook, mi wani sabi a sani dati. Èn un meki mi sabi efu mi de tapu Facebook, ya. Want a dyesi mi no e si no wan sma tapu Facebook, mi no e si den tekening fu Facebook. Mi wani sabi efu na wan sani mi du, of wan sani san mi mus go luku taki fa un no man si mi tapu Facebook. Èn mi no wani tapu nownow a program. Maar un check gi mi even èn luku efu mi de tapu Facebook èn meki mi sabi. Ya mensen. Facebook no de. Kon mi luku even wan sani even snel. Ma mi de verbaasd fa Facebook no de. Omdat zij de, mi no du noti ini a Facebook tori disi, dan mi o luku even snel san kande na mi du wan sani tapu mi Facebook pagina. Dati mi tapu a Facebook, maar ik, grantangi moeder fu dati, grantangi, koning, grantangi. Kon mi luku even snel na sama sani dape even tapu Facebook. Want a no kan de dati mi no de tapu Facebook, dat is helemaal niet goed. Dan mi o yere wan lo klagen, klagen, wan lo sma o bel. Te mi taki fa. Na mi turn het aan. Ah, active status. Your friend organization can see when you are active or active on this profile. You can. Mensen, mi no sabi san na a pisi tori dati. Maar we si mi dati wel. Mi o check wan sani even snel, snel luku san na a pisi tori. Ma mi no wani go dyugudyugu. No, mi no go dyugudyugu. Koli basa so. Want efu mi go dyugudyugu, dan wan sani kan kon psa, dan a kan tyari wan bigi problema kon. Èn dati mi no wani. Dan wi o libi a sani so. Omdat zij de, un no wani dyugudyugu kon ini a pisi tori disi. Maar kande a change dadelijk, mi no sabi. Mi bo go luku wan tra sani baka, maar ik kan er niet gaan kijken, mensen. Wi o libi a tori disi even. San mi denki na sinds verleden week a sani disi kon, ma mi no sabi san na a pisi tori dati. Fa a pisi sani disi no man seti. Maar mensen, wi o go direct tapu a tori direct, ma mi o luku even wan sani, even snel, snel. Tapu a pisi tori disi even luku efu mi man si a sani disi tapu wan platform. Even snel mensen, even geduld mensen, ik ga even wat kijken op de platform. Luku efu mi seti na fasi bun. Dan kande sonten moet ik wat even doen, maar mi no denki. Mi e wakti meki a sani kon op, ma a sani no e kon op, mi e teki wan ten. Maar mensen, in elk geval, we gaan beginnen. San mi wani taigi unu taki, oh, a sani disi aksi mi fu wan password baka. Even mensen, mi o du wan sani even snel, snel. Efu mi abi en bun. Oh, shit. Even mensen, mi o du wan sani snel even. Mi o log even aan, want mi no wani meki den sma tapu Facebook no man si mi. Èn dan mi no wani go baka fu poti a program. Wait a minute. What is this? Luku even snel, mensen. Invalid email of password. Mensen, even mi o lontu teki wan sani even snel. Mensen, even, hè. Ik wil even wat gaan kijken, omdat mi no wani puru den sma dape tapu Facebook. A sani, dan mi o luku wan sani even snel, snel. A no o teki wan even ten, maar we zijn zo. Even mensen, we gaan even dit even kijken wat er gaande is. Tapu Facebook. Want dat probleem is er nog sinds verleden week. En dan mi wani meki dati a probleem disi. Oké, mi si a sani kba. Oké, mensen, dan mi luku even san na a probleem even. Stream a video, set up for OBS. Ya, kon luku san e psa tapu. Ah, oké. Mensen, mi si a probleem ba, a mus seti en direct kon miti den sma tapu Facebook kan si mi san a bigi sani de. A probleem dan, a tori dati o seti direct, mensen. Mensen, we zijn zo direct. Mi seti a tori dati kon direct. Ja, mensen, dan ben ik weer op Facebook. A sani dati, connection dati kon bun waka. En un de live now, no de. Kon luku san a tori sei gi mi ya even. Luku san e psa ya even. Ja, mensen, mi hopelijk dat mi no du wan don sani. Even, mensen, a stream disi o sani, ma koli ben so, wi no go kles, kles. Mensen, un alamala pe un e si mi, naki mi wan sani, even wan dyendyen taki un e si mi dati bun, ala so sani. Mensen, a leki fa mi ben taki taki, wi o go doro nanga tori, tide wi o taki abra puru hebi. Wi o lolo go ini en direct, dan wi no e lasi ten. A wortu hebi, san na hebi? You know. Moeder, stuur me een app voor me snel, laat me weten als ik nog daar ben. Konings, laat me weten als alles goed is en un kan si mi en un kan yere mi, un seni wan boskopu kon gi mi taki ala sani bun. En mi srefi kan check en even snel. Natuurlijk, efu ala sani de bun, dan mi sabi dati ala sani seti dape tapu a internet. Dat alles is geregeld daar zo. Even snel kijken. Zo, zo, zo. Dan mi sabi ala sani seti dape en dati a sani e wroko na fasi. Ja, mensen. Op zo'n manier dan weet ik dat alles daar goed is en dati kon luku efu mi du wan sani even, mi luku a scherm de even. Sani, ja, mensen. Oké, mensen, alles is goed daar zo. Ik heb het gezien en ik, ja, mensen, dan wi go doro. Ja. A Facebook o wroko dadelijk, want a sani dati seti ba mi denki, en dati o wroko in een paar minuten, denk ik, want, oké, misschien moet ik dit aanzetten. Moet ik dit aanzetten? Limited. Kon luku even, even, even. Wait a minute. Let me connect even baka. Mensen, Facebook o wroko direct baka. Ik moet even wat gaan doen. Even, dan mi luku a pisi tori dati. Ja, mi denki Facebook e wroko now. Ja, mensen, Facebook is weer op het gaande. Ja, Facebook e wroko wel. Ja, mensen, wi o bigin direct nanga a tori fu a hebi. San na hebi? Hebi kan de ini ala sortu sani. Hebi kan de wisi, a kan de ograi, a kan de fyofyo, a kan de wan konfo, kan de man di dan poti wan sortu hebi na en tapu, of wan konfo san waka kon ini a bere èn a poti wan hebi leki a kiri fodu, a wan hebi tu. Ala sortu fasi, ala sortu fasi yu kan kari hebi, mensen. Èn hebi, yu kan firi en na yu skin te yu skin no de bun na fasi. Sonten, sonten a kan de dati yu, yu kan si srefi ini libi te wan sani no bun. Oké, brada sisa. Yu e firi taki, yongu, ei, mi e du ala sani, ma toch mi e firi taki a no e go leki fa mi wani. Yu e si taki yu skin e hebi, yu e sribi ala dei, sribi heri dei, yu no abi sen fu du noti, neks, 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 yu no man, yu no e firi fu du, yu no abi wan prisiri. Winsi laflafu e kon, yu no e lafu. Winsi san yu e krei of yu e siki furu of ala sortu sani e psa nanga yu. Èn sonten, sonten te hebi de, toch, brada sisa, den bigisma fu yu toch, den konfo fu yu toch, o sori yu taki, o tyari boskopu, o sori taki luku, wan sani no de bun, of sonten den kan taigi yu precies san na a probleem, èn sonten den kan taigi yu fa yu kan puru a probleem. Ma son leisi, wi leki libisma toch, brada sisa, unu, un de pikinso nalatig, nonchalant, kon mi kari en tu, omdat sanede, furu fu unu no abi na bribi tapu unsrefi. Son fu unu, un lobi wakti a laatste momenti, a momenti, dan un o lon, dan un o go feti, èn dan sonten, sonten, dan a lati. Dan a lati helemaal. Omdat son leisi, sma e kisi wan boskopu taki luku yongu. So san, ai, so san, yu mus du so, yu mus go wasi. Daarom son leisi te a konfo e taigi yu taki brada, sisa, go meki wan watra wasi yu. Omdat sanede a e taigi yu dati, omdat kande wan sma of konfo of yorka de, of yu miti wan sani na pasi, san kande yu no sabi, yu no abi, kande yu firi, ma yu di meki a sama, dan a konfo sabi taki, ei, kande a sani sutu en finga kon ini yu skin, of sutu en finga ini ai of ini nyan. Dan a konfo e taigi yu taki go wasi yu skin, of go dringi sowan sani fu puru a pisi hebi dati fu yu. Ma dan son leisi un no e go du en. Leki fa mi taki, un nalatig, dan san yu psa, dan un e bigin siki. Èn dan te a siki bigin kon, dan un e aksi unsrefi, yongu, san yu psa? Dan un e lon go tan at'oso son leisi. Taki datra e taki, yongu, un abi sowan sani ini un bere, un abi disi, un mus du operasi, ala sortu sani. Ma efu yu ben arki na konfo, dan a ben taigi yu teki sowan sani dan yu dringi, dan dati no bo pasa nanga yu taki yu bo lon, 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 ala sortu sani. Dan te nanga lasi yu doro te na wan obiaman kampu of wan obia-uma kampu, dan obia taigi yu, of efu yu go na wan kwakzalver, dan a o moro erg. Ma efu yu lon go na a tru obiasama, dan obia o taigi yu taki luku, a sani san e du yu no mus ben sama, luku. Bikasi yu wakti tumsi langa fu a tori disi. Dan un mus waka wan heri tra pasi, ma a pasi san yu ben mus waka ben syatu. Ma now a pasi moro langa. Èn o teki moro dei fu du a sani san un mus pasa nanga yu. Dan yu o skreki, yu o taki, ma o fa? Ma dan obia srefi o taigi yu, dan luku, sowan ten, sowan ten, sowan boskopu yu ben kisi, sowan boskopu. Dan te yu o kisi srefi, want a konfo tyari kon ini ede baka toch. Dan yu taki, ai, mi kisi sowan boskopu. Ma den na yu san yu e du. Daarom un e luku son leisi, son ten, son ten, son sma e taki, fosi mi ben dren, mi ben man onthou ala mi dren, ma plotseling mi no man onthou mi dren moro. Omdat sanede, brada sisa, san yu psa? Omdat wi, leki fa mi taki toch, te konfo e tyari boskopu gi unu, un e teki den poti na wan sei, te a tapu, dan un e kisi atibrun, of dan un e denki wan sani psa nanga unu. Ma son leisi na unu poti a hebi tapu unsrefi, bikasi a wan hebi now. Want efu a konfo e sori sani, ma yu de du noti nanga en, dan a konfo no kon sori moro. Dan dati betekent yu meki wan hebi gi yusrefi, poti wan hebi tapu yusrefi. Yu ferstan? San mi wani taigi unu, hebi de ala sortu fasi. Son hebi a de gemakkelijk fu puru. Son hebi na yusrefi, leki fa mi taki so net, yu meki yu eigi hebi, yu poti yu eigi hebi na yu tapu. Yu kan puru en srefi èn kenki yu maniri. Èn kenki fa yu e denki. Èn brasa den konfo fu yu. Èn lobi yusrefi, èn lobi den konfo. Dati yu abi fu du. Ma tra hebi, kon taki a bigi hebi san de, dati yu musu go na wan obiasama. Efu yu abi bigisma, dan den bigisma kan taigi sonten, sonten. Ma moro furu, efu den hebi dati de wisi, te yu kon taki sma seni bakru of yorka gi yu, toch? Dan yu abi go na wan obiasama fu puru na bakru of a yorka disi. Èn sonten, sonten toch, brada sisa, a moro hebi wan na yorka. A bakru no de bigi. A bakru, yu kan prei nanga bakru. Ma yorka, yu no e prei nanga yorka. Srefsrefi, a hebi dati tranga. A hebi dati na obia mus de bun ini en stu. Efu a wan kwakzalver, a kan sa dati a sma dati kan kon dede lasi libi, of a kon malengri leti na ini a obia tenti, obia kampu, of a obiasama dati kan fadon dede of malengri tu, of wan bigi sani psa nanga en, wan tra sani psa nanga en. A enigste fasi fa yu e puru yorka, mensen, of bakru tu, yu abi fu kisi a bakru. Èn yu abi fu kisi a yorka. Yu no kan wasi, efu wan man taki den o wasi wan Ogri yorka mopo, a no trobi sortu yorka, tapu yu, o wasi en gewoon puru. A no pasa. A e hori yu voor de gek. A e hori yu voor de gek, nummer 1 taki wan yorka de yu tapu. Nummer 2, a e hori yu voor de gek, wan bakru de yu tapu. Want yu no e wasi bakru puru, yu no e wasi yorka puru. Yu mus kisi en. Te mi taki kisi en, yu mus grabu en, yu mus hori en. Yu mus hori en. A obia fu yu mus hori en. Efu a obia fu yu no hori en, a no kan go, yu no kisi en. Efu yu taki, kon wasi, kon wasi, wasi. A o luku yu, dan o lafu taki kon wasi. Den o taigi yu taki, ai gwe, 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 dan a taki, ai mi o gwe, mi o gwe. Ai, den o taigi yu taki, du so, dan o du so. No. Yu mus grabu en, dan a obia fu yu o grabu, den bigi sama fu yu o hori en. Dan den o seni en gwe. Sonten, sonten a sma e taki den e tai, mi no e tai, mi no e tai den sani dati, mi e seni den gwe. Yu ferstan? Mi no e posu, mi no e spikri, no. Mi no sabi efu a sani na tru, spikri sani na bon. No, mi no e spikri sani na bon. Mi e seni en gwe baka. Pe a mopo. A no na a yu obiaman, pa obiaman, no, seni en go a sabana. A bakru mi e seni en go a busi. Mi e tyari en go a busi go poti. Dati no moro e kon. Efu den man taigi yu taki den o du so, du so nanga yorka of a bakru, ma den no kisi en, yu no yere a bakru kon taki. Mi no e meki den kon taki, yara, mi na direct, mi e tyari gwe. Direct, mi no e snya snya, mi no e taki nanga den sani dati. Yu no mus taki nanga den sani dati, yu no mus taki nanga bakru, yu no mus taki nanga yorka, den wan san sma libisma seni kon. No. Mi no wani sabi pe yu mopo, mi no wani sabi san, mi e seni yu gwe direct. Yu ferstan? Yu kan aksi wantu sama moro furu, taki aksi pe a suma seni en, bla, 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 ma no wan langa, want den wani kon gi langa tori, den wani kon gi tori, want den wani nonsens. Seni den gwe. A so yu e seni den sani disi gwe pe den e mopo. Yu sabi toch. Baka te yu du dati, baka te a obia sama du dati, dan yu o go wasi. Dan yu o go wasi puru a skin ati, a sani, dan yu o wasi dati puru. Yu ferstan? A so. Den trawan, fyofyo, a wan hebi tu. Yu ferstan? Omdati yu abi ala sortu fyofyo. Yu abi ala sortu fyofyo, mensen. Ala sortu, yu m'ma, yu p'pa, yu brada, yu sisa, ala sma kan meki fyofyo tapu yu. Yu ferstan? Èn dan yu e puru den sani dati, sonten den wan dati, toch, brada sisa, na a fasi fa a fyofyo wroko, a fasi fa a fyofyo du, toch, de na yu tapu. A so, sonten yu o wasi of sonten, mi no sabi, sonten, na leki fa mi taki toch. A wan heri sortu sani, fu ini wan fyofyo, yu abi verschillende maniri, mi no taki, ei, yu o wasi of disi dati, no, a no e go na wan fasi, mensen. Daarom te sma e taki den go bai fyofyo watra, of den go bai, den o seni fyofyo wiwiri gi sma fu wasi fyofyo puru. A no e go so ya, brada sisa. A no e go so. Yu mus sabi a fyofyo. Yu mus sabi pe a fyofyo mopo. Èn yu sabi fa a fyofyo musu mopo, bikasi leki fa mi taki, a no wan fasi de. A no wan fasi. A sani a no wan fasi. Ogri ai. A wan hebi tu. Un sabi pikinenge. Bigisma e kisi ogri ai tu, un no sabi dati no. Bigisma e kisi ogri ai tu. A no pikinenge dan wi e kisi ogri ai. Wi e prakseri na alleen maar kleine kinderen. No, bigi sama, yongu sma e kisi ogri ai. Èn a ogri ai abi en fasi tu fu kmopo. A wan hebi tu. A wan hebi. Omdat, zeiden mensen, hebi e kon ala fasi. Efu wan sma kiri, luku wan tra hebi dya baka. Efu wan sma kiri wan libisma, son leisi per ongeluk. Ma toch den famiri preni taki a no ongeluk, dati den o seni yorka kon gi yu now, of den seni bakru kon gi yu now. Ma san san pasa, na wan ongeluk, a no wan sani taki yu go de kiri a sma, a wagi of a bromfiets naki a sma, a sma kon dede. No, ongeluk dape. Ma son sma ati takru, son sma wani feti, son sma wani du san, brada sisa. Efu wan sma kiri wan sma fu yu, dan yu go wisi a sma, go teki bakru, go teki yorka. Yu e seni wan hebi gi a sma. Ma yu sabi dati yu e meki wan hebi gi yusrefi. Yu e meki wan hebi gi yusrefi. Sanede yu e meki wan hebi gi yusrefi? Luku, arki dyaso, brada nanga sisa. Te yu go teki bakru yorka, toch, yu seni en gi a sma, toch. Kon un taki a yorka fu a bakru go dwengi wroko toch, brada sisa toch. Te a kaba a o kai yu baka. Bika yu na en basi. Dati wi e fergiti, dati libisma e fergiti a sani dati. Wi e fergiti a sani dati taki te yu go teki fu du wan trawan, seni wan hebi gi wan trawan. Na a sem hebi dati o waka kon miti yu baka. Want kon un taki a sma tranga, kon un taki a sma, den kon fu a sma sori a sma of den bigisma na a sma na oso of den famiri si taki san o psa. Dan den tackle a sani, dan den seni a sani gwe baka. A sani kai yu baka. A yu o sidon nanga den pikin fu yu. Na hebi fu yu. Yu ferstan san mi e taigi yu toch. A dido dido, towe ati e bron toch, brada sisa. Un musu meki a atibron saka gwe. Meki a saka gwe, meki a go kowru, dan un go sidon luku, un go kruderi, luku san eigenlijk pasa, bika son leisi a sma san kon lasi libi, na kande na a sma schuld san ede. Want ensrefi go du wan sani san a no musu du. Yu ferstan? Ma a famiri no e si en so, omdat a famiri no e prakseri, no e denki, èn a wani teki a sani ini en anu. A frantwortu poti, a e teki ini en anu. In plaats a luku, dan a luku taki, kon luku san psa, want te a hebi dati e waka kon. Sonten, kon mi taigi yu wan sani disi, brada sisa. Te yu si yorka e bopo sabana kon, son leisi a yorka dati wai kon. Ma sonten te a kon, a kan miti trawan tapu pasi san de waka waka. Tyari en kon tu ini a oso fu yu. A sem nanga a bakru. A kan tyari trawan kon ini yu oso tu. Yu ferstan? Dati wani taki, te yu seni wan go, kande na tu dri kisi baka hebi san o kon naki yu. Èn dan te yu no wani luku den, na mama problem. Mama problem. Èn te yu go seni hebi gi sma fu gi sma ogri, te den sani dati e waka kon baka, na so ogri a wani du. A no wani du noti noti, so ogri. Èn dan yu kande, yu go du en onbewust of bewust. Èn yu denki a tori o kaba, o no kaba. Daarom un kan luku son leisi famiri, den de helemaal ondersteboven. Den e fromu gevaarlijk. Olo sani e psa nanga heri bere. Trawan e law, trawan e furu, trawan e du ala sortu sani, trawan ini ala sortu problem den de. Na a sani san a famiri abi. Son man e taki, ya, mi no ben de, mi no ben sabi di den go teki. Winsi yu no ben sabi, winsi yu no ben de, winsi yu no ben geboren ete, yu de ini en. Yu no man mopo uit en. Yu de ini en kaba. Èn dido dido, tra sma e taki mi o wasi misrefi puru uit a bere. Wasi puru uit a bere. Omdat wan hebi de, dan yu e wasi. A obiaman of a obia-uma san o kori yu, taigi taki, ei, kon mi o wasi yu puru uit a bere, a problem, a e lei gi yu. A obiasama e lei, a hebi a no man puru yu uit, a hebi pasi don kaba. A no kan, is onmogelijk. Daarom, te yu yere sma e taki den wani seri den pikin, den sma e seri pikin. Na problem yu e creëer gi a pikin, yu e meki gi a pikin. Problema yu e meki gi en. Omdat san ede, den sani dati, na moro yu e faya na hebi san de na yu. Na moro yu e faya den konfo san de na yu. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom, brada sisa, un alamala mus de voorzichtig a fasi te un atibron de na loktu. Altijd. Want tamara, te yu opo a mamanten tamara, dan yu de nuchter kande kaba, èn dan yu o go denki san yu du. Èn den te yu du kaba, yu no man drai. Yu no man drai. Yu no man drai. Want kon un taki yu teki wan owru now go kapu wan sma, yu no man drai a pisi dati moro. Kon un taki yu go na sabana, a sem neti dati, go teki na yorka, yu no man drai en baka. Want te yu taki go du, a yorka taki go du, a o go du. O taigi taki yu pai mi kba. Èn di yu pai mi, mi o go du a wroko, mi no e drai. Te mi kba mi sa kon. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom un si a hebi san wi libisma e meki gi unsrefi taki a no de fanowdu. A no de. Den hebi dati a de moro ogri. Mi e kari en ogri, ini mi ai a ogri, ma fu tra sma kari a no ogri. Maar kon mi poti a no, kon mi poti ogri, kon mi taki na moro bigi problema san yu kari tapu yusrefi. Na moro bigi problema, omdat saide, fu puru na yorka tyari baka go na sabana of a bakru, na mama problem. Want a sma san kande go teki na bakru gi yu of a yorka, a no sabi go poti baka. Want den kwakzalver san den no de, den sabi soso go teki, den no sabi go poti baka. Dan san psa, dan yu sidon nanga problem na ini yu anu. Yu sidon nanga hebi now ini yu anu. Want a hebi now e rigeri ini a oso fu yu. A hebi now e lon sa, e kowru a oso fu yu. Den tyai e syen, efu yu abi pikinenge tan 1 yari, 2, 3 yari, den e bari a neti, den no man sribi a neti bika yorka e luku den. E meki bigi bun, fa den kari en gi yu. Gi den pikin. Un denki a wan, efu a bakru, bakru e go plei nanga den, bakru e kon anga den hari na en futu. E go sribi nanga, èn so den bakru e kon sribi nanga umasma, e sribi nanga manengre. Meki den srefi leki umasma, meki den srefi leki manengre. Dati na den wan san den sma go teki fu go du ogri. Den bakru dati e du den sani. Den naki yu klap. Yu luku tv, gewoon plotseling a tv e leti. Gewoon so yu si sma e mopo ete a tv. Den sani dati e psa. Mensen, un no meki, luku, mi e taigi un wan sani ya so. Te yu kon tapu hebi bakru yorka, un mus de voorzichtig. Mama voorzichtig. Daarom, efu yu naki wan sma, a sma kon kisi mankeri. A betre yu go aksi den sma pardon. Gi vergiffenis. Omdat saide, a wan ongoloku èn disi sa, disi sa. Na mi fowtu, mi e teki a frantwortu tapu mi tapu, mi e aksi un pardon. Winsi kiri a sma, go na den famiri, aksi den pardon. Sonten den famiri no wani arki, seni wan tra sma meki den sma go. Te wan famiri, meki a famiri go taki nanga den. Aksi den pardon. Dape, èn efu yu man du wan sani gi a famiri fu yepi fu kowru, go. Son leisi famiri no wani arki, ma yu mus meki a poging fu go taki. Omdat dape yu e sori a tra libisma taki a no fu wan fasi, a no fu ogri fasi, ma disi kon psa. Ma na tata, da a loktu, da a lontu, a no taki loktu, want na tata, da a loktu, da a lontu, en sabi, en e si ala sani fa a sa de. Un no teki tra pasi, bikasi mama pikin fu a tata. Yu ferstan? Want libisma moeilijk. Libisma moeilijk. Libisma moeilijk. Libisma moeilijk, gevaarlijk. Èn wan tra hebi de tu. Na fyofyo hebi dati pe mama e meki hebi, poti hebi tapu pikin. Na fyofyo. A mama e kosi a pikin, te a pikin, yu a wan didibri, yu a wan satan, yu a wan lasi. Yu no si yu mma, want kande a de nanga granmama. Yu mma e waka dan, yu p'pa no de disi, yu mma, ala sortu sani, kosi a pikin, yu no tron noti tapu a grontapu. Na wan hebi yu e poti tapu a pikin ape. Yu e poti a hebi tapu a pikin, dan a pikin e poti wan hebi tapu yusrefi tu, want kande a pikin ini ensrefi e kosi yu tu bei, èn e poti wan hebi na yu tapu. Son pikin e kosi a mama, e kosi a papa, e kosi a granmama, e kosi a papa. Hebi. Mma nanga pikin e kosi disi, den poti hebi tapu densrefi. Dan later toch, wan sani disi toch. Want dati e psa son leisi toch. Baka omeni yari, dan kande den sma disi kon bun baka, den taki moi rustig. Ma na bam bam. Wan sani kon stan now, dan den mus go seti wan wroko, den mus go wroko na tapusei, den mus go poti wan konfo, of den sma wani gi wan prei, of disi wani du disi dati toch. Dan now den doro fesi a obia. Obia taki, luku no, mi kan wroko gi unu. Ma bifo a wroko disi bigin, ma, papa, disi dati, un mus kon sidon, un mus kon puru mofo. Puru mofo fu san? Want a sani psa kande 5, 7 yari geleden toch. Kande 10 yari. San un du? Dan obia o taigi yu now san un du. Èn dan sonten, kande wan teri musu didi den, wan teri, wi e taki pai, wan teri. Wan famiri teri. Bika un go teri kande a yorka na sabana, a wan, a kabra. Of un go poti wan tangi gi a Aisa. Of un go poti wan tangi gi a Ingi. Ma dan yu o aksi yusrefi taki, sondro a pisi tori dati, a lusu no man lusu. Want a pikin now san un poti, san den mama kande of a granpa of suma poti tapu a pikin dati, na a puku gado taki, iniwan sani san un wani du, no go, bika mi o puru ala sani. Bika un sondro no kon teri mi a puku gado. Bika di un ben kosi mi. Toch? Di un ben kosi mi asi, un ben kosi mi tu. Dan tide, un wani du, un no sabi taki a mi na a basi. Hey, a mi a basi roto. A mi a basi roto. Kande un no ben sabi. Ma di un poti a hebi na mi tapu, dan tide, dan un mus du disi gi mi, dan un mus du dati gi mi. Dan a tori kan klari. Dan son leisi kande wan pikin, wan kopro sensi kande un pai en, of kande seibi kopro sensi kande pai a obia. A puku gado. Meki a puru a hebi tapu a pikin. Èn dan a heri wroko kande san a puku gado wani, kande a teki wan yuru of wan afu yuru nomo. Ma a wan yuru nanga afu yuru no ben abi, no mus ben de. Efu den sma ben gebruik den ede, of ede ben hori densrefi na a fasi, of no abi den, kon mi taki don of law, no abi den denki fu kosi na a pikin, of omdati a p'pa no de, of a pikin e luku son leisi spreken tapu a p'pa, èn kande a p'pa du wan sani nanga a m'ma, of nanga granp'pa of nanga granm'ma, dan den e puru en tapu a pôti pikin. Tapu a pôti pikin. Dan a sani na wan mama hebi, wan sonten, kon un taki, den sma no du noti nanga a pikin dati. Toch? A pikin e waka nanga san dati na en skin, nanga a puku gado san e waka nanga en, abi sofuru atibron ini en, dati na puku e tyari a pikin wan fasi san no mus fu tyari en. Èn kande sonten, efu wan famiri bakru de tu, san e waka nanga a pikin, dan a kosi san den kosi a pikin, sonten a bakru o luku en bun, ma dan sonten a bakru o meki a du kande wantu lawlaw sani san a no musu du. Yu ferstan? Omdati bakru abi wan sani taki, efu yu du en, o naki yu hebi. A no trobi suma o naki, o naki winsi en asi. Yu ferstan? Èn dido dido, a no de bun noiti fu taki takru abra wan sma san, wan pikin. Omdati san ede, na sani sonten, yu abi son libisma, un no taki pikin, yu abi son libisma, den no e fergiti sani. Den kan memre sani fanafu a bigiman sabi fa ala sani de. A kan taigi baka omeni yari. So, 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 sa, so, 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 sa. Èn daarom, a hebi san wi libisma e meki, a wan hebi, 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 hebi. Sonten a hebi moro leki te wan sma seni wan yorka of wan bakru gi yu. Omdat na sem hebi san yu mama kan e meki gi yu, of yu p'pa of yu granp'pa of suma, kan kiri yu tu. Kan kiri yu. Luku son leisi wi e si son sma, son pikin, son libisma, kon mi no taki pikin, son libisma e hanga densrefi. E dyompo a broki kiri densrefi. E wagi e naki den. Anga den sani dati na hebi. Of yu e si a pikin e bigin law. Of yu e si a pikin e bigin go dringi, go smoko. E go furu. Ala sortu sani na hebi san libisma meki go poti tapu a pikin disi. Sonten, sonten na sani san a famiri ben du bifo, èn sonten, sonten na sani san libisma kande seni kon gi a famiri, bikasi a famiri du wan sani, dan a hebi teki a pikin. Ma dan fa yu e puru sowan hebi tapu sowan pikin efu wan sma seni wan hebi gi a famiri bikasi a famiri du wan sani? No. Yu abi fu feni wan obiasama. Want mi o taigi yu wan sani dyaso, taki son leisi te libisma wisi trawan, toch? A wisi de so ingewikkeld dati yusrefi, sonten, sonten a obiasama of a obia-uma of a obiaman, son leisi a no man feni na pisi tori dati san pasa. Daarom son leisi yu e si sma e gi, den na fu gi, son leisi e gi kabra, den kari kabra kon. Omdat zij de, den no man si san a obia kande san e wroko gi den, no man si, dan obia o go kari kabra kon. Maar efu wan bakru de, wan bere bakru kon taki wan sani san a famiri go teki tyari kon, den kan aksi a bakru. A bakru o taigi den san pasa. San e fuka a famiri tu. Lala o taigi den. Ma na a fasi fa yu o go waka miti na a bakru disi, dati na sani. Èn sonten, sonten a asi fu a bakru disi sabi bakru tu, omdati o taigi en asi. Èn daarom mi o taigi wan sani, brada sisa, daarom un no fergiti a sani disi. Sonten, sonten te wi e si sama konfo e bari tapu sma, un mus arki bun san den konfo e taki. Èn un musu taki nanga den konfo tu. Èn un musu teri den tu, bikasi te yu teri den, dan o breiti èn dan o tyari boskopu kon. Dan o wani taki nanga en, want yu e teri en. Te a e kon, gi en wan sigara, aksi en efu a wani wan dringi. Yu ferstan? Altijd aksi yu wani wan dringi. Ma no gi den palm, no gi den tranga sopi. No. Gi den watra of gi den wan tyosyado. No go gi tranga sopi. Srefsrefi. A no trobi efu a aksi taki no, a no de. Winsi a taki a dape, taki no, mi no e gi. Yu ferstan? Srefsrefi. Want mi o taigi wan sani, efu yu gi en sopi, yu o kisi problem. Yu o kisi problem. Toch, brada sisa. Dan brada sisa, a sani san den e kari hebi, toch, a abi ala sortu fasi, èn ala sortu fasi yu kan puru en. Yu kan puru en. Èn ala hebi yu kan puru. No wan hebi no de san no kan mopo. Ala hebi kan mopo. Hebi, ma a wan, a bakru san libisma go teki nanga yorka, a no hebi. Wi o kari en leki wan, libisma o taki a wan hebi tu. A no wan hebi. A wan kiri fodu. A no wan hebi dape. Den go teki en, efu den go teki en fu du ogri, den kan poti en kande ini wan hebi fasi, ma un sabi a o tan ini a bere, a no o mopo noiti moro. Dati wani taki, a bigisma dati, of a yorka dati, of a bakru dati toch, of a kiri fodu. Moro, luku a kiri fodu toch. Te yu go, te den libisma, te den sma go, te den sma teki en, broko en oso, toch? Dan a o kon waka kon tapu wan sma, toch? Dan a man dati now, a konfo dati, a wan konfo, a konfo dati o de gewoon den, o de gewoon wan gewoon konfo san de leki wan gewoon wan fodu. Ma enigste sani, a man dati sonten o aksi taki a wani du so, yu mus du so gi en. Ma de rest, a o de gewoon, a no trobi no wan sma, a no du noti, noti gi no wan, solanga un du san un du gi en, a kaba. Na leki a bakru tu, solanga yu du san anga en, a kaba, yu no abi neks fu du. Dan wani taki a no wan hebi dape toch. Want yu e du san yu mus du, a man de gewoon a man. Efu a man e wroko, a man e wroko. Efu a man wani sidon sribi, a e sribi heri dei. Na te yu wani meki a du wan sani, dan a opo go du en. Ma efu yu o teki a man fu du ogri, Dan yu kan poti a man leki wan hebi, want luku no. Te a man dati go du ogri toch. Kon un taki a no man du a ogri, o lon kon baka. Èn den sma san a go du a ogri, kande seni trawan kon gi yu tu. Dati wani taki yu o abi en nanga den tra hebi, den hebi san e waka miti yu, want libisma. Den taki, ei, san bun fu mi bun gi yu tu. Mi o naki yu, èn mi o naki hebi. Mi o naki yu hebi. Dan leki mi, efu yu naki mi, mi o naki hebi. Mi o kon, mi o naki hebi. Mi no meki, te mi naki yu no opo moro. Yu ferstan? Yu no pusu yu finga srefi a tapu, mi o naki yu hebi. Yu ferstan? Mi no e trobi no wan sma. Èn mi no e winsi noti, èn mi no e winsi sma kon du mi ogri. Mi no e taki law nanga mi mofo. Yu ferstan? A so. A so Titi taki, a no e taki no wan sani san no de tru. San no de tru, a e taki ala sani san na tru. Oké. Want sonten sma e taki, a bakru san sma go teki a wan kunu. A kiri fodu a wan kunu. No, a no kunu. Fa na wan kunu, fa na wan hebi. Solanga yu man du, solanga, want a no taki na, luku a kiri fodu. A no taki na, son leisi na opzettelijk den man kiri en. Broko en oso. Son leisi a onkoloku. Dan yu no kan poti a man ini a kokra, ini a sem sani fu taki a wan hebi dape. No. No. A no wani meki yu kari en taki a wan hebi. A bakru srefi taki efu yu kari en hebi, na mama problem yu kisi a bakru. Yu o kari en taki a wan hebi. No. A wan problem dape. Yu sabi a sani de toch, brada sisa, un mus sabi wan sani. Taki sonten na fasi, na leki a bun nanga ogri toch. Sonten yu abi luku, ei, fa a sani disi de. Fa a pisi tori disi de, fa a sidon. Na, kon taki mi granp'pa, toch? Of mi p'pa go teki, of mi m'ma, of suma go teki wan bakru. Ma den go teki en fu bun. Toch? Èn na soso bun, ala sani e go switi switi na a bere, no wan dyugudyugu no de. Pe e bari, a libisma e teki bun fasi nanga en. Den libi switi. A no wan hebi. Want den brasa en hori toch, na leki te yu e brasa yu eigi konfo hori toch. A so den brasa a bakru hori. Of a yorka. A so den brasa a kiri fodu hori toch. Want yu musu brasa kiri fodu hori, anders na mama problem yu o kisi. Dan a man dati no kan kari wan hebi toch, brada sisa. Yu no man kari den hebi toch. Want un brasa den, un accepteer den. Taki un o teki unu leki konfo, leki yorka, èn ala sani kowru. Klaar. Maar efu yu go teki wan fu du libisma ogri. Arki dan no, libisma ogri. A hebi dati a wan hebi, a wan mama hebi. Èn a kan kiri na heri famiri fu yu. A kan law yu heri famiri. A di dati son sma e kari en kunu. Omdati san a kan du, na mama problema. Mama problema. Ma sma dringi watra. Mama problem. Daarom mensen toch. Wan tra hebi de. Na bijna leki fyofyo. Yu nanga mi e libi. Tu patra yu nanga mi e kosi, wi e krutu, wi e kosi unsrefi dotaki. Ala sortu man wi e diki unsrefi. Ala sortu wi e kosi unsrefi. Wi e hari owru gi unsrefi, wi e hari nefi gi unsrefi, wi e naki kofu, ba, ba, pri, pa. A wan hebi dape. Mama nanga p'pa meki hebi. Sonten wi e kari en fyofyo. Ma sonten a kan de moro fyofyo. Of plotseling a mama kiri a p'pa. Of a p'pa kiri a mama. Ha! Wan mama problem dape. A wan mama hebi dape. Tapu den pikin. Tapu a mama. Wan sani kon sisa no. Kon un taki a frow kiri na a man ini a oso. Dan yu, dan den sma san kon teki a dede of a famiri no kon puru na yorka dape ini a oso. Hei! Mama problem dape. Anga den sma ini a oso dape. Anga den sma san o kon tan, kande den sma dati froisi, a man sma kon tan dape na presi. Na mama problem dape. Èn a te den sani disi toch, te a yorka no waka gwe, no go a sabana. A wan mama hebi dape. A wan bigi wroko fu puru na yorka no fu tyari go a sabana. Want a yorka dati o kon fala a famiri last. O kon taigi a famiri, èn son sma, mi o taigi wan tra sani san de tu. Wan tra sani san de tu toch. Te wan sma dede, èn a dede no de na leti fasi, na leki fa a frow kiri a man toch. Dan a uma dati, na soso onkoloku, onkoloku opo tan nanga en. Wan sonten, sonten kande a yorka dati teki taki a o waka now nanga a frow. Na hebi dati. Èn dido, dido, sonten, sonten yu e si sma e waka, umasma e waka nanga soso skin na strati, manengre e waka nanga soso skin na strati. Omdat san ede, na hebi sani de na den tapu, wan sonten a famiri fu a man of a frow go a sabana gi yu, go a busi gi yu, kon poti a hebi na yu tapu. Dan den pikin fu yu now, yu e si den geestelijk, lichamelijk, den kon law tu. Den no man leri, den no man du neks, neks, want den abi wan sortu trauma ini den ede tu. Dan yu e si, na sani dati, na fuka dati, na hebi dati. Fa yu e puru en? Yu kan puru en. Want ini wan problema abi lusu tu. No wan problema no de san no abi lusu tu. Ini wan problema san wan libisma meki, wan lusu de. A no trobi a meki en nanga yorka, a no trobi nanga bakru, wan yepi, wan lusu de. Ma fa a e luku a lusu o kon, èn fa a o de tu, dati na a sani tu. A sani dati na obia wawan kan taki fa a o de. Èn efu a obia taki luku na a wroko disi, mi kan du en. Ma na so o psa, so o psa. Kande a taki wan sma o dede of wan malengre. Ma sonten a no abi fu. Wan sonten yu abi fu go teki na yorka disi toch. Arki no, mensen. Na yorka san ben de tapu a buba toch. Yu abi fu go teki en. Dan yu abi fu teki en, dan yu abi fu taki nanga en. Aksi en pardon. Yu no go aksi en san a wani, no. Want yu no hori en, yu o seni en go a sabana. Aksi en pardon, meki den sma aksi en pardon. Dan yu tyari en go a sabana go poti. A dati. A obia wawan sabi fa o tyari en go. Ma a lusu de. Ma arki no. San kan de so taki sonten yu no man mu puru en moro. Omdati efu den bigi, efu den sma, efu a uma, kon taki a uma kiri a man toch, wakti langa. Yari yari psa. Meki a yorka angri en srefi bun ini a bere. Sonten yu no man puru en moro. Sonten yu no man du noti moro. Want dan sonten na ogri san a du kaba. Geestelijk. Kande yu no man wiki a sma dati moro kon bun baka. Kande, mi no taki a no kan, ma kande. Want un sabi taki obia abi koni, abi sabi, a e du wondru. Na te a si a wroko, dan a kan taki taki luku, mi kan du so, mi kan du so, èn mi no kan du so, mi no kan du so. Èn daarom te wi e waka kon na obiasama toch, brada sisa, un musu arki bun na obiasama efu a no wan kwakzalver. Te a taigi taki luku, mi man du so, ma mi no man du so. No teki en taki a obia no man puru a hebi, of a hebi tumsi gi a obia. Bika no wan hebi no hebi gi no wan obia. Anders yu no e kari en wan obia. No wan sani no de san hebi gi wan obia. No wan, kon poti en, no wan sani no de san wan obia no man lusu. No wan sani no de. Ala sani kan lusu. Ma na a fasi fa un lusu en, èn na a fasi fa un si en. Èn o gi yu krin piki. Krin piki o taigi. Luku, mi kan du en, o luku, a famiri fu yu mus du en srefi. Mi kan hori baka, ma a famiri fu yu mus du en srefi. Bikasi yu abi bigisma fu puru a hebi na un tapu. Sanede mi e taki dati, omdat sanede, wan pisi ini a hebi san a obia si taki no o tyari mama kande problema, fu no en tyari a nen, a o meki a famiri tyari a nen, bikasi o taigi a famiri taki luku no, wi o man du en, yu uman du en, ma luku no, so o kon pasa, so o pasa, un de ready fu dati pasa. Èn daarom di dati, son leisi wi e si sma e lon fu den hebi tu. Sma e lon taki den no wani du disi, den no wani du dati, den lon go a kerki. Den man e taki na kunu san de ini a bere. No, na hebi san de ini a bere. Èn na san san den sma na fesi du. Wan luku no. Te yu e si sma e lon go a kerki tu, na san san den sabi san a famiri du. Want son famiri, den du bigi mama sani, sonten den seri den pikin, koti, kiri sama, go teki sweri. Kiri sama go teki sweri. Dan son leisi sma e dede zomaar, of den feni wan sma dede a strati zomaar, of feni wan sma dede so wan presi zomaar, a sma dede. No. A no zomaar. Son libisma e kiri fu gi sweri, a kiri, a dede. Yu aksi srefi fa. Wan lo fu den de, di un no sabi. Wan lo fu den ini famiri bere. Wan lo fu den. A dido dido sonten den lon. Den sabi taki a oom Sjaak, oom Nelis, oom Batyaw ben abi wan konfo, den sori den taki a ben abi wan obia. Obia ben du soso ogri. A no zomaar. A no zomaar. Dan yu e si den no wani du noti. A no zomaar, brada nanga sisa. Den sama sabi san oom Sjaak, san Kodyo ben du. Nanga san a ben kari obia, san a ben wroko. Na a sweri. Den yere taki a e wisi disi, a e wisi en mma, a e wisi en p'pa, a e wisi en sisa, a e wisi en nicht, en nicht. Den sma e offer den eigi pikin, èn sonten den eigi sisa, den eigi mma, den eigi p'pa. Wi e si, wi e luku Afrika film tu. Brada nanga sisa tu. Yu yere trawan taki den gebruik den brada fu den kari en spiritual money. Na a srefi sani, san na Sranan. Un denki a wan tra sani. Na a srefi sani. Brada. Mi o taigi wan sani dyaso. Hebi. Dan mi o taigi wan sani, brada sisa. Un mus luku bun san sma e gi yu nyan. San wan libisma e gi yu. Un mus luku bun te sma e tyari moni kon gi yu zomaar, taki ai, teki dya, teki disi, teki disi, teki dati. Kande na proberi fu seri yu, of gebruik yu, fu du san den musu wani du. Dan zogenaamd den taki, mi kan kweki a tyin disi gi yu. Yu sabi fosi. Mi taki sani dyaso. Un sabi den sma fosi tu, den bigisma tu. Den teki den granpikin, den taki, ai, mi o kweki. Son fu den, a no kweki den wani kweki, dan na gebruik den wani gebruik yu pikin fu du san den wani, fu kon kon na fesi. Sonten a pikin abi wan bigisma san kan piki wiri, èn a pikin dati kan de abi koloku, sma e gi en moni. Un si den sani disi tu. A den libisma disi tu. Èn sonten so a srefi granmama disi, of a granpapa of disi, of a papa, e seri a pikin, e go teki wan bakru, e seri a bakru dya, e gi a bakru a pikin disi. Want a no seri den seri, den man e taki seri, a no seri. Den gi a bakru disi, disi na wan tangi, disi na yu tangi mi e gi dya. Wi libisma e taki seri, a no seri, na tangi, na wan tangi. Na leki te yu e gi wan preti nyan, wan pikin sukru sani of san so. No, disi na wan pikin yu e gi en. Leki fa so wan te, ai, mi o kiri a man disi gi yu ede. Na so a e go. A dido dido te yu e si sma abi sweri, dan plotseling yu e si den bigin du wan lo nonsens. Dan dape yu e si dati den wani moro san a sweri e gi den. Den ai kon moro gridi, moro hebzuchtig. Dan den o bigin du ala sortu wroko san den no musu du. Ma dan den ben meki mofo so wan waka. Ma now den go meki wan tra mofo, dan a sweri taki, ai, mi wani so, yu mus gi mi feifi pikin. Yu mus go teki feifi pikin, dan mi wani abi den, dan wi o kweki den. Dan zogenaamd dan a obia, a kwakzalver disi of a manu disi of a uma disi e teki feifi pikin e kweki. Ma den feifi e gi abra gi a bakru of a yorka. Yu si a hebi san e meki na en tapu. Yu si a hebi san e poti tapu den pikin tu. A dido dido, un san abi pikin. Un no mus gi sma yu pikin, no gi taki yu o gi oma of opa of disi. A mi no taki den alamala ogri, a takru problem. Ma yu mus bescherm yu pikin. Taki den no mus teki den fu meki sweri. A no ala sma de so, son mama, son uma, son granpapa, a granmama, den lobi den pikin. Den tante, den sisa, lobi den pikin. Den du ala sani soso fu yepi a famiri. Want sonten furu de san e yepi a famiri, e du disi, e du dati. Ma furu de, en yu kan puru en uit, yu mus luku, te yu si wan sma lobi moni, te ala sani fu en na moni, moni. Den sma dati e du ala sani san den kan musu wani du fu soso fu kon na moni. A no trobi den seri den eigi srefi fu soso fu kon na moni. Fu soso fu abi grontapu sani. Èn a grontapu sani na noti. Ma sani de, ik wil geweldig zijn, mi wani abi ala sani, mi wani meki mi linga, mi wani meki disi, mi wani rij a bigi wagi, mi wani abi wan bigi oso. Dan mi o go du so, mi o go du dati, mi o go du dati. Na dati wan, niks anders. No wan tra sani no de. Èn daarom mi o taigi wan sani, ala den sani dati yu kan taki a hebi tu. Want yu abi en na yu tapu, te yu go na sabana, te a buba no de moro. Pe yu go na sabana, yu kan teki a wagi fu yu go na sabana. Yu kan teki a diri bedi of a diri diamant linga go na sabana. Yu no man. Yu poti na kisi no, poti a diamant na kisi no. A sem man san e tapu a kisi a sani, zodra un hari futu a man e opo en baka, a man e teki a sani te a kisi. A e teki en. Daarom mensen, un mus luku bun nanga ala sani, nanga hebi, yu ferstan. Omdat hebi de ala sei. Yu e go ini wan wenkri, wan hebi dape san e furu yu moni. Ya toch? Yu e go ondro woyo. A hebi e kari kon. E suku loki yu kari kon fu bai en sani. En asi sani. A hebi. Yu e go tan ini wan oso, prati wan dyari oso. Na eigenaar abi en sani dape. Dan now sonten yu meki wan pikin dape now. Dan a sani no wani kon teki a pikin fu yu. A wani kon prei nanga a pikin fu yu. A wan hebi gi yu toch. Heri neti a pikin e krei. Na wan hebi dape toch. Yu ferstan? Èn daarom toch mensen, un mus luku bun. Ma un mus sabi wan sani. Iniwan hebi san no musu de a lontu yu, kan puru. Ma famiri san go teki. Solanga a yorka of a bakru e gedragi en na en fasi. Ma efu a no gedragi en na en fasi, yu kan hari en puru. Ma yu no kan go hari en puru bla, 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 taki, ei, mi o puru a bakru disi tapu, mi o puru a yorka, bika mi no wani en disi dati. No, a no e go so. A no e go so. Na obiawan kan bepaal taki wi o puru a bakru disi. A obiawan, na nana tata, a na obiawan, kon meki wan, kon drai mi. Na nana tata o go bepaal taki, ai, a sari kaba san a bakru disi of a yorka disi e du. A sari a dame now fu a no e arki, wi o koti en ede puru. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido un mus sabi taki iniwan sani san wan libisma e meki, iniwan sani san wan libisma e du, un kan drai, yu kan drai afi, yu kan drai boto. A no trobi fa. Mensen, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Mi wani taki un alamala grantangi nanga ala lespeki fasi di un kon arki a program Akomfo na wi sani. Un ben taki abra hebi tide, mensen. Mi e taki un grantangi, te na nana, te na tata, te na den wan sa go a sabana fu mama sei te fu papa sei. Te na Saanan kondee, te na Afrika kondee, te na ala kondee pe un opo. Odi, odi, lespeki grani. Mi e taki un grantangi, tide ben de zondag 11 juni 2023, mensen. Mi e taki den konfo fu unu grantangi di den teki un kon arki a program Akomfo na wi sani. Mensen op Facebook, ik weet dat ik nu weer op Facebook ben. En hopelijk a mi e wroko na fasi. En mi e gi un grani nanga ala lespeki nanga saka fasi, ma mi no si no wan sma fu Facebook dyaso ete, maar hopelijk ik ga later gaan kijken hoe alles daar zit, mensen. Mensen, odi, odi, kon bari odi even dape tapu, ik denk na YouTube. Jim Lawrence, odi, odi. Orlando Steinbach, dape na in België, odi, odi. Grani, lespeki fasi, brada. August Favorus, odi, odi. Fireman P, odi, odi. Melan van der Veer, odi, odi. Moeder dape na in Zwolle, nanga vader, odi, odi. Dulcie Hall, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Fireman, odi, odi. Opdracht: ik heb gedroomd dat een slang me heeft gebeten, maar ik kreeg wel hulp van een bigisma in het bos. Ze was een medicijn aan het maken. Nou, dati bun, efu a bigisma ini a busi yepi yu, èn di den si ma a sneki no man waka poti yu. Dati wani taki wan sani no bun. Yu sabi toch, wan sani no psa. Of kan de wan, son leisi na trobi, son leisi a kan de wan tra sani tu, ma a sneki no man waka beti yu. A no wan bun sani. Sneki no mag beti yu, winsi san. Dagu, puspusi no mag beti yu noiti ini yu boskopu. Yu mus feti den, yu mus fon den altijd. Efu den beti yu of san, dati betekent wan sani no bun, wan sani no psa. Ya. Koning W, nee, Facebook is a no de, ma a de baka, mi denki. Kwamina Schaken, odi, odi, brada, fa fu yu, ala sani switi. JE, odi, odi, moi tori, brada. John Held, odi, odi. Koning Facebook no e wroko ete. Mavis Breinhardt, odi, odi. Dankjewel. Frans, odi, odi. Odi, odi, Cynthia Garden, odi, odi, lespeki grani nanga saka fasi. Regilio Wijntuin, gili, gili, dape na ini Rotterdam, odi, odi, nanga weli. Johnny John, odi, odi, dape na in Arnhem, odi, odi. Sheila Klas, odi, odi. Ilse Rijssen, odi, odi. Dalfu Ronaldo, odi, odi. Dankjewel, dankjewel. Na a frow wi meki a MPDC. Ya, a frow wi meki a man. Tangi, tangi, tangi. Koning, kan autisme een probleem? Kan autisme een probleem zijn? Nou, kan de, kan de, a kan de, omdat son leisi konfo e tyari ala sortu siki. Èn a kiri fodu. En a master fu siki. En a master manipulatie, master fu siki. Bere, verlamming, master, master, ja. Is mogelijk. Joyce Terlan, Terlan, odi, odi. Delcite Spier, odi, odi. Kitty, groetjes uit Rotterdam, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Ya, Ricardo, ya, a no yu wan, brada, a no yu wan, wan lo sma. Mi abi wan, a no wan lijst. Ik heb zoveel app. Brada, sisa, Facebook mi abi te beantwoorden. WhatsApp mi abi te beantwoorden. A furu, gi mi wan. Maar mi e doro. Ik ben aan het werken nu hard. Fu meki tide mi no go moro na arki. Omdat zij, brada, sisa, Anita Kaupijn, odi, odi. Omdat zij de, efu mi piki dri of fo sma toch, ala den dri sma e reageer. Dan ala den dri sma now, mi go antwoord. Dat betekent ik antwoord drie keer en nog drie keer. Is het verstaan? En ala piki son leisi e teki een uur, son leisi e teki 2 uur. Dan je moet verstaan, drie mensen, 6 uur een dag. Un denki, o rekenen even aan mi, hè? En plus, mi e du luku tu. Son leisi na tu luku wan dei. A no wan dei, mi e du luku bepaalde, verschillende dagen. Dinsdag, woensdag. Son leisi, a e verschil. Maar son leisi dri leisi wan wiki mi e du luku, mi denki, hè? A e verschil. Maar dan 100%, un verstaan, efu mi Ai du luku, plus mi piki telefon. Dan mi heri dei, mi persoonlijk libi, mi no abi. Yu ferstan, èn mi e wroko tu, dan un man rekening pikinso, maar mi o piki, Ricardo, zeker, mi o piki yu tamara. Kande later tide neti, mi o piki tapu a sani tide neti, kande efu mi no weri, mi no go sribi, want dan mi o go a strati even baka. Ma brada, sisa, wan pasensi, mi o piki unu, mi o piki unu, mi o piki unu, mi e pramisi. E kan antwoorden. Soleisi mi e kon, dati mi e piki, soleisi dan a dyersi ai go, dan plotseling a man e furu baka. Ya mensen, hori rekening. A no wan fasi. Mi e gi un grani, mi e gi un lespeki te na nana, te na tata. Ragi Raymond, odi, odi, lespeki, grani nanga saka fasi. Brada, sisa, den nen san mi no si, den sma tapu Facebook san mi no si, mi e gi un grani te na nana, te na tata, èn mi o fix a Facebook sani disi. Tide srefi mi o du en, mi o fix en dati, volgende week tak' ala sani e wroko na fasi baka. Ya mensen, a bun, mi e bari odi, grani.